Leqbayel ɣur-sen igerwajen n usɣar akked wid n wakal, xeddmen nutni s yiman-nsen. Ɣer Leqbayel, d tilawin i ixeddmen afexxar. D nutenti i ibennun igerwajen s wakal n talaxt, ittemcabin d win iɣes. Deg tmurt n Leqbayel, talaxt teṭṭuqqet, tella di mkul amkan. Mi d-tehder ad tebnu tmeṭṭut lḥila neɣ agerwaj, ad tawi yid-s taqebbact d uqecwal, ad d-teɣz, ad t-id-teččar d talaxt, ad t-id-tawi ɣef uɛrur-is s axxam-is. Mi d-tewweḍ ad teṭṭef talaxt-nni, ad tt-tefser deg lḥara i tfukt yiwen wass neɣ yumayen, iwakken ad tt-iwet yiṭij, ad teqqar, imiren ad teddem azduz, ad terreẓ kra ukuru yellan. Mi teqqur, tekkaw, tuɣal d aɣebbar, ad tt-tejmeɛ ɣer kra lḥila imeqqren, ad tt-tesselxes s waman, ad as-tanef ad teɛjen. Asmi twala ikecmen waman, telxes, imiren ad tebdu lxedma s tqebbact d ifassen-is, arma teɛrek, iffeɣ-itt ukuru. Ad tuɣal imiren ɣef ufray n ufruri. Afruri d aceqquf yerẓen, ineɣden am ṛṛmel. Neqqden afruri s udɣaɣ ameqqran. Ikurnen-nni iwumi qqaren aberray, ẓẓaden zik azemmur. Akken ara tfak aɛrek, texmirt iwumi texleḍ uɣebbar, ad tebdu imiren amsal s ifassen-is. Ama d tasilt, ama d asagum, mi tebna cwiṭ, twala-t la itteɣlaway, ad as-tanef ad iqqar. Mi ikkusem wayen i tebna, ad tesmessel daɣen cwiṭ akkagni arma ifuk ccɣel. Agerwaj ikemlen s umsal, ad terr ɣef rrif, ad yernu taɣart. Asmi ara tesɛu aṭas igerwajen, tkemmel-iten s umsal qquren, ad ten-terqem imiren s izeggaɣen d iberkanen. Uqbel ara ten-terqem, yessefk ad ten-nrucc s waman n ṣṣal, ma ulac ad ten-icerreg ilizeq n tmes. Tilawin reqqment ijeqduren deg tetten, tessen. Ma yella d wid deg sewwayen, deg jemɛen nneɛma, ur ten-reqqmen ara. Mi d-ifuk rrqem, ttawin-d igerwajen-nni yiwen yiwen ɣer walbeɛḍ imukan igan d tqaɛet iqeɛden. Imiren ad bnunt takucet ɣer igerwajen-nni, ittrusun wa ɣef wa deg talmast. Ubeɛd, ad as-meknent tmes, ad beddent yid-s arma teqqed. Imiren ad as-anfent ad texsi weḥd-s tmes-nni. Uqbel ara isemmiḍ igerwajen-nni, ad kksen wid ireqmen akken ḥman, ad asen-ḍlunt tiẓeft yettaken igerwajen am zzǧaǧ. Afexxar imechuren deg tmurt n Leqbayel d win n At Ɛisa n At Xellil akked win n At Frawsen, ccɣel n rrqem ulac am At Ɛisa. Tilawin n Leqbayel bennunt diɣen leḥwal deg jemɛent rrezq-nsent, ikufan d tikufatin uɣur ttarrant nneɛma d tazart. Bennunt ikufan deg umkan-nsent ɣef tidukanin ittilin gar wagunz d udaynin, akked tin ufella ilan gar lkanun d tacraft ufella. Meslent ikufan s wakal deg xelṭen zzbel d walim, iwakken mi qquren jehden, ɣas yewwet-iten walbeɛḍ s udebbuz ur ttruẓun ara. Dɣa netta kra ukufi ilan ur iqeyyed ara, am tettebray deg jemɛen zzit neɣ leḥwal nniḍen n wakal deg sewwayen lmakla. Ɣef temɣur meqqrit, ikufan ur bennun ḥaca deg imukan-nsen, meḥsub zdaxel n uxxam, alaxaṭer ulac tewwurt deg ara ɛeddin, yerna ur izmir ḥedd ad ten-yerfed sya ɣer da s taẓit. Deg uxxam ameqqran ur llin ḥaca igerwajen n ddheb d lfeṭṭa, lameɛna llan diɣen wid n usɣar d wakal, kra deg-sen i lḥerma, wiyiḍ i ddel. Wid n ddheb d lfeṭṭa llan kan i zzux, ma d wid n usɣar d wakal nefɛen i bab-nsen. Ur cbaḥen ara, lameɛna ma ṣfan, ṣeḥḥan, heggan i mkul ccɣel lɛali. Akka i yebɣa Ṛebbi ad nili nekkni. Ittwakteb: rewlet ɣef zzux, tismin, am učečču icemten, lakked lmaḥiba n yidrimen. Ma izazdeg iman-is walbeɛḍ seg leḥwayeǧ-agi, ad yili d agerwaj n lḥerma ittuqedsen, inefɛen i bab-is, iheggan i mkul ccɣel lɛali. Tebɛet ihi lḥeqq, ttuqa, laman, lmaḥiba, ssehla. Ṛebbi iqqar deg wawal-is: akken illa akal deg ufus ufexxar, akken ay tellam deg ufus-iw. Ṛebbi ixleq Sidna Adem deg wakal lɛali, imiren yessekcem-as ṛṛuḥ n tudert. Ama d Sidna Adem, ama d nukni, nettuxleq merra s ufus n Ṛebbi, iwakken ara s-neɛjeb, ad nexdem lebɣi-ines. Am akken tilawin xelqent tabuqalt i waman, iwakken ad sent-tenfeɛ i tugma n waman, akkagni i ɣ-ixleq Ṛebbi, iwakken ara nili d lḥilat iheggan i mkul ccɣel lɛali. Ifka-aɣ ifassen, iwakken ara nexdem lxir. Nesɛa icenfiren, iwakken ara nhedder lxir d tidet. Ifka-aɣ iḍarren, iwakken ara nelḥu deg iberdan n lḥeqq. Ṛebbi ixleq-aɣ i lxir kan, mačči iwakken ara netbeɛ ccer. Ila lmital n wawal Ṛebbi ɣef yiwen n nnbi iṣubben s axxam ufexxar, yufa-t ittuqam ssenɛa-ines. Lḥila i yexleq texṣer deg ufus-is, yuɣal imir-n yerẓa-tt, iɛawed-d tayeḍ, lḥila ikemlen. Ṛebbi isiwel-as i nnbi-nni, yenna-yas: "Ɛni ur zmireɣ ara ad xedmeɣ yid-wen akken i xedmeɣ afexxar s wakal-nni?" Fehmet lmeɛna n lmital-nni, a leḥbab. Ṛebbi ixleq Sidna Adem mebla ddnub, yerna ixleq tmeṭṭut-is mebla ddnub. Lameɛna Cciṭan, ilan d aɛdaw Ṛebbi, ijerreb-itt, iɣleb-itt. Tečča lfakya-nni i s-yenna Ṛebbi ur tetten ara. Deg wass-nni ikcem ddnub deg ddunit, nukni ilan d arraw n Sidna Adem d Ḥawa, nella d imednuben am nutni, nella am lḥilat ixesren deg ufus n lxelq-nneɣ. Daymi Ṛebbi yebɣa ad aɣ-iɛawed, ad aɣ-yerr d lḥilat ijdiden mebla ddnub, iwakken ara nenfeɛ i mkul ccɣel lɛali. Acu yessexṣren lḥila n wakal, ma mačči d aclim n usɣar neɣ cwiṭ n udɣaɣ ikecmen talaɣt, iwakken lḥila-nni teffeɣ tceqqeq, ur tṣeḥḥa ara, ur tjemmeɛ ara aman. Ulawen-nneɣ ceqqen s ddnub. Cwiṭ n ddnub, ama d lekdeb, lexdeɛ neɣ tismin, d zzux, sxeṣren-aɣ. Armi yebɣa Ṛebbi ad aɣ-iɛawed mebla ddnub-nni i aɣ-issexṣren. Uqbel ad tenfeɛ i bab-is, lḥila isefk-as ad teṣfu, ad tṣeḥḥi. Arraw n Ṛebbi isefk-asen ṣṣfawa n wul. Isefk i tikli-nsen ad tuɣal d tikli ṣeḥḥan, uqbel i nefɛen i Ṛebbi, uqbel i ttuɣalen d lḥilat iheggan i mkul ccɣel lɛali. Ṣṣeḥḥa d ṣṣfawa ur d-kkin ara sɣur-neɣ. Neḥwaǧ ṣṣfawa d leɛfu n ddnub sɣur Ṛebbi, win i aɣ-ixelqen. D netta kan i izemren ad aɣ-ibeddel. Ittwakteb: "Mebla asmir n yidammen ulac leɛfu." Idammen n Sidna Ɛisa ttṣeffin-aɣ si ddnub akk. Ma yella walbeɛḍ deg Ɛisa Lmasiḥ, d lxelq ajdid, leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, atentaya uɣalent akk d tijdidin. Akken i yella wakal deg ufus ufexxar, akken ay tellam deg ufus-iw, i d-yenna Ṛebbi. Uqbel ara tt-ikemmel lḥila, isefk-as i ufexxar ad tt-isɛeddi deg times. Ma terqem, imiren ara tban ṣṣifa-s mliḥ. Lmumen iqeblen Sidna Ɛisa, lmumen iqeblen ṣṣfawa n Ṛebbi s lefdi n Sidna Ɛisa, isefk-as acḥal d abrid ad iɛeddi deg times n leɛtab, iwakken ara yeǧhed laman-is. Iwakken ara tban diɣen i wiyeḍ tazmert i yufa mačči deg yiman-is, lameɛna deg Ssid-is. Tikwal Ṛebbi issuter-as i lmumen ad iɛteb f udem n Sidna Ɛisa. Ḥessiset i yimeslayen-agi. Mi ara tɛetbeḍ f udem n Sidna Ɛisa, ad tmektayeḍ iwwi leɛtab-ik netta. Ɣur-s ad tafeḍ lbaraka n laxert, leɛfu, d tudert n dayem deg umkan n texṣart. Zik am tura, llan wid iɛetben f udem n Sidna Ɛisa, gar Imaziɣen. Igad-agi, llan am igerwajen-nni deg uxxam ameqqran iheggan i mkul ccɣel lɛali. Ṣfan deg wulawen-nsen, lxaṭer qeblen lefdi n Sidna Ɛisa ɣef ddnub. Llan diɣen am ikufan-nni iǧehden, ɣas ma tuɣeḍ-ten s udebbuz, ur ttruẓun ara. Ǧehden di laman-nsen, ttaṭṭafen deg Sidna Ɛisa yeddren, i sen-ittaken tazmert ad bedden mebla lxuf. Ussan-agi, ufiɣ taḥkayt ɣef yiwet tilemẓit n zik, d tamaziɣt, yumnen s Sidna Ɛisa. Tesɛa 22 sna deg leɛmer-is, tjewwej, tesɛa mmi-s. Teɣra diɣen akkagni ay teḥfeḍ abrid n Sidna Ɛisa deg Inǧil, dɣa teqbel-it am umeslak-is. Akken ay ṭṭfen-tt at tmurt, jemɛen-tt deg lḥebs. Yusa-d ɣur-s baba-s, ur nelli ara lmumen, ibɣa ad tt-iswexxer deg ubrid n Sidna Ɛisa. Tenna-yas: "A baba, teẓriḍ tabuqalt-agi n waman ilan zdat-neɣ? D tabuqalt ay tella, neɣ ala?" Baba-s iǧaweb-as: "D tabuqalt." Dɣa tenṭeq-d yelli-s, tenna-yas: Ɛni ur tezmireḍ ara ad tt-tbeddleḍ a baba, ad tt-terreḍ mačči d tabuqalt? Xaṭi, s-inna, d tabuqalt ay tella, d tabuqalt ara tili i dayem. Akkagni ula d nekk, i s-tenna yelli-s, lliɣ d tamasaḥit, ur zmireɣ ara, ur tezmireḍ ara ad yi-tbeddleḍ, alaxaṭer uɣaleɣ d lxelq ajdid s laman deg Ɛisa Lmasiḥ. Tilemẓit-nni d lḥila i ihegga Ṛebbi, d lḥila i yeṣfa Ṛebbi, lḥila iǧehden, iheggan ad terr cchada ɣef laman-is i tesɛa deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Imiren baba-s yeddem-itt, yewwet-itt nezzeh, yebɣa ad iqleɛ allen-is s zzɛaf, lameɛna yelli-s ur tendim ara. Iruḥ iǧǧa-tt. Lɛesker imiren ssufɣen lmumnin deg uzniq, deg yiṭij yeqwan, sɛeddan-ten zdat at temdint, ikelxen fell-asen. Imiren ḍeggren-ten deg lḥebs ddaw lqaɛa, deg ṭṭlam ameqqran, ǧǧan-ten dinna aṭas n wussan. Ɛeddan kra n wussan, wwin-as mmi-s i tlemẓit-nni, i wakken ara tḥunn fell-as, ad tendem, ad tserreḥ i laman-is. Lameɛna ulama teɛteb nezzeh, tugi. Yusa-d ɣur-s baba-s, yenna-yas: "A yelli, ḥunn fell-i deg wusser-iw, d nekk i kem-irebban. Xedmeɣ-am lxir, lameɛna tura tesneḥcameḍ-iyi zdat medden akk. Ḥunn cwiya ɣef watmaten-im, tewwiḍ lɛar fell-aɣ akk. Yemma-m tebɣa ad tehbel s lehmum-agi merra i d-yeɣlin fell-aɣ ɣef lǧal-am." Imiren baba-s issuden-itt. Taqcict-nni meskint, ibɣa ad yerreẓ wul-is. Lameɛna tecfa ɣef imeslayen ilan deg Inǧil: "Win iḥemmlen baba-s neɣ yemma-s akter-iyi, ur yuklal ara." Teṭṭef kan deg Ssid-is, ad s-yefk tazmert ad tesɛeddi times-agi leɛtab. Iwweḍ-d wass n lmut, ɛerran-tt, ssufɣen-tt nettat d lmumnin nniḍen zdat uzger iweɛren, ad tt-yelḥeq. Imiren wwten-tt s yiskin gar tiberdiyin-is, temmut. Medden akk i tt-iẓran wehmen ɣef nnur i tesɛa deg wudem-is deg leɛtab-is merra. A leḥbab, Ṛebbi ittheggi-yaɣ ad nili d lḥilat iqedsen deg laxert. Ayen nettɛedday deg ddunit d aheggi kan i wussan mi ara nili ɣur-s i dayem deg lǧennet. Tabuqalt isefk-as ṣṣfawa, isefk-as times uqbel ara tili d lḥila inefɛen iheggan i mkul ccɣel lɛali. Ma neqbel ṣṣfawa Ṛebbi, ma neqbel diɣen ayen i aɣ-d-iceggeɛ deg leɛtab deg ddunit s ṣṣber, yiwen wass ad neqbel sɣur-s akafi ara yilin i dayem di lǧennet.